Alele in eṃṃaan reṃṃaantata ej kobaḷọk wōt ilo naan eo rainin, kōrā eo ej kautiej Irooj, armej rej nōbar e. Kabbokbok ñan eṃṃaan. kabbokboktok eṃṃaan re. Bar kabbokboktok eṃṃaan, kakajoor ḷọk jidik kōrā ro. Eṃṃan, koṃeañ eṃṃool. Kwō jab kiki iien in eṃṃan bwe ren jab kiki tok. Salute. kab bōkbōk. Ekwe, eṃṃool aolep. Ekwe inaaj letok kile juon iameañ bwe en itok im kōjparok aolep jerbal ko an eṃṃaan jān raan juon ñan kiiō. Im inaaj kile tikōn in jemāmeañ epād ippāmeañ ijin, Tikōn Emeja. Eṃṃool tata. Koṃṃool Tikōn Reinol, kaṃṃoolol eṃṃaan rein bwe remaroñ kile bwe in wōnṃaanḷọk wōt im ṇa inikier im kōjparok men kein raar pojak kaki ñan jọteen in rainin. Bōtab ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt im kōjparok men kein, ilo etan rūkaki in jemem, kōm naaj bar juon alen lewōj juon naan in Happy Mother's Day ñan koṃ wōj kōrā raṇ im kile koṃ ilo jọteen in rainin. Āinwōt ad kar roñjake juon naan eṃṃan jān rūkaki in jemed K. Jibboñ an aorōk part eo koṃij kōṃṃane kōrā raṇ, im aorōk kab dien bwe kōmin kile koṃ āinwōt jān naan in Irooj. Eḷap ad kaṃṃoolol Anij bwe jemaroñ bar katak juon naan ilo kar jọteen in rainin. Im eḷap ad meḷeḷe, meḷeḷe in jined. Im jej lukkuun kaṃṃoolol Anij kōn ro jined. Im kaṃṃoolol Anij kōn koṃ kōrā raṇ jinem ilo eklejia in. Emaroñ jet iaan ro jinem eṃōj aer mootḷọk ilo kūr an Anij. Jet remaroñ pād ijoko rettoḷọk. Im jet remaroñ pād ilo kapijuknen ko remaroñ kar jab kobatok ilo jọteen in rainin. Ak kōmeañ ilukkuun eṃṃaan rein kaṃṃoolol Anij bwe ewōr jet jinemeañ ro ilo eklejia in. Āinwōt an Baibōḷ ba, koṃwin likūt lōḷḷap ro kab kōrā ro rerūtto, likūt er im kautiej er āinwōt ro jinemi. Im ro rerūtto jān koṃ ro jeimi, im ro redik jān koṃ ro jatemi. Im ijeḷā ke ñe jenaaj kautiej ro jined, ekwe jenaaj kautiej kōrā rein āinwōt an Baibōḷ ba. Im āinwōt an jiroñ kōj juon naan in katak, eḷap ad kaṃṃoolol Anij. Jemeḷeḷe jutak ko ad. Im ilo tebōḷ e, ilo ami reitok tebōḷ e, ewōr juon keek eṃṃaan rein raar kōpooje ñan koṃ kōrā raṇ. Bōtaab enaaj itok āliktata ilo jeṃḷọkin program kein, tikōn in enaaj tōl koṃ bwe koṃwin ṃwijiti im jilaiti im kaḷapḷọk tañōl kaṇ amieañ. A ippa ipeij e ewōr jilu envelope eṃṃaan rein ear pojak kake. Envelope in ṃaantata eba Happy Mother's Day, jeraaṃṃan kōrā in rūkaki Lin ilo rainin aorōk āinwōt juon jinem ilo Jetōb. Im ñe maroñ kūre kōrā in rūkaki Lin ilo ad leḷọk elōñ kabbokbok. Envelope in tok kein karuo. Eba Happy Mother's Day, jeraaṃṃan ñan kwe kōrā in rūkaki Mailin, Anij en kōjeraaṃṃan eok jān department in an CIPD. Jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok? Im itok wōj. Im envelope in āliktata eba Happy Mother's Day ñan ilo PK jān ilo CIPD. Ña inaaj kūr ñan eo tōllọkun bwe en itōn bōk men in.